Raan ŋuan ë caŋ yic. So rin acï wo mäth wok yen apɛi. Raan mäth yen ë Bol Col. Kala. Lakin rin acï wo bɛ mäth, ayï kek ke Bol mën ɛn tɛ̈ riɔ̈ɔ̈c yic wɛ̈t. Aca jɔl raan. Ke aa rin cï mat wok, ku aca bɛ yök ë good guy. Ë mony Tuic ku raan path apɛi, ku kɔc ke kɔc yiic apɛi dït, ka juëc acï ke looi. Ke dɛ̈t yï raan ë kɛn wat raan kën ke lëu lɔc pan Tuic. Ee yïn cë, keep what you doing, ku yïn cä liep thok $20. Ɛn bä thok tuak bɛ̈t, ɛn cï bɛ jam. So, kë bä rɔ looi nhiäk, të le wo Paris, të looi ɛn këdï cï wei tääu thïn. Wek ca muɔ̈th wo baai, na luɛl ɛn cɔl Mabɛny, Mabɛny. Ɛn a mony Akuär, adï këde raan kuem ɛn wek. So, kek aa rin kiɛn ŋic ke yɛn, lakin cï cï tök, awo Jiëëŋ ëtök, raan cɔl Mabɛny Mayik, në kuanda yic. My grandfather, yen cï yɛn bɛ ɛn cɔl Mabɛny, ë number 5. Ku ë cɔl Mabɛny Ayik, ke cï Mabɛny Mayik. So, kënë ɛn ayök, ɛn raan ke kɔc ke. Na ca mɛn nu në le ku de raan kɔɔr ɛn nɔŋ yï amuɔl de tui ke cïn mushkila, I'm ready. Raan cɔl Mabɛny, ë mony Tuic Mayardit. Wään lan Dallas, 2019, kuan thok tatu, Akuär thok beek, raan cï le raan da pɛi, raan rɛ̈ɛ̈r ɣook, ë mony Tuic. Ku na jiɛɛm ë tëkën, ka cï luk jam, ë kɛl yep thok. Ë mɛn ka cï a brother da. Ayï mony Tuic ba yök raan cɔl Mabɛny, ë mɛn ka cï a mony Tuic. Ke yen aba liep thok $20. Ba tɔ̈ tɛ̈n. Yen, raan cɔl Mabɛny, aya cɔl Nasib, wël yen ë mäth kek, Manyaŋkai, Manyaŋtɔŋ. Ku yen aya cɔl Nasib Bɛ̈t. Ka ma mɛth ke Manyaŋkai cɔl Lueth Thok, buɔth ke rou. Yen acï bï a campaign, like I say, na looi Paris in the Tuic, ke wo ke bï röt ja teet bï wo yïŋa. Ɛn, ë Tuic lɔŋ tui, Adiaŋ atɔ̈ thïn, atɔ̈ lɔŋ tui, ku arɛɛr lɔŋ. Kuac atɔ̈ lɔŋ tui, ku arɛɛr lɔŋ. So, ɛn aŋic Tuic ëtök, ɛn ëmɛn nyan Adiaŋ të dhuk wo lɔŋ tui. So, tënë acïn diäär apuɔc wei thïn, abï ya kuat ku yök yï Mabɛny Mayik, ku ɛn Mabɛny da Yik, ë ka cïn ya yök këdäŋ de diɛl liu. So, ɛn cï bï jam arëët de kë thiin nyɔɔt, lakin Paris thiŋ nhiak, yen ke cɔl jɔt rɔt, ɛn jɔt rɔt pï Washington. Ku kë bï yɛn Tuic nɔm ëköölë, ee kë loi Tuic. Ku ka lɛ̈k wek kɔc tɔ̈ ɣööt tën kënë. Na de raan rɛ̈ɛ̈r ke mony Tuic Jonglei somewhere, ke yen ke ye mɛnh akuc ku bɛ̈i rin. Ku ka nhiaar in our lifetime, ke wo kën jäl America rin kënë. Wään looi election de pï Kansas City ke we Tuic, ee 1000 ku abak ke cuɛt. Ku ka nhiaar in the next election, ke Tuic Mayardit bï rëër ke Tuic Jonglei, ku Tuic Jonglei bï rëër ke Tuic Mayardit. Ku na buku luɔi, ka buku them buku luɔi. And I will be number one tëdɛŋ lɔ ke cɔɔl wadɛŋ. Acie kërac. Aya yök woi paan tök. Ye miɔc, ye cieŋ, ye rin, ye ŋa. Ke woi tök. So, acïn dït bä la thïn. Kë thiin cuk wɛl looi Dallas, ade ke cuk mar Mayuc Kun Ajak. Ku Bol Col Kuɔt. Ku wo nɔŋ ciɛrkɛ. Ku jiërkɛ kën acuk looi abac, alooi ku ye ke bï wo baai looi. Wo nɔŋ company cɔl Golden Heart Tech Services. Ku wo cï nɛn Golden Heart Realtor. Wa ba wëndu ɣaac, wën wa rɔ wëi wët, we are here for you. So, we dɛr cuku mat thïn. Ku ka cie kënë buku mat thïn, ka juëc abuku mat thïn. So, nɔŋ yiëër Bol ke mony Apuk. Ku ye raan rɛ̈ɛ̈r kën wɔ. Ë ka cuku lueel wäär, ku thiindan en cuku mat, ni cï wëi mat thïn. Ayuku lueel Mayar. Abuku yen alip mɛn. Ku ruɛɛi kuɔ. Ruɛɛi kuɔ ku pamɛth kuɔ, a wo yöŋ nhiaar Paris. Lakin kënë ëköölë, abï ku rin Bol Col Guöt, ma cï Mabɛny Guöt lueel, Mabɛny Mayik Guöt lueel. Wek ke caŋ de raan cɔl Mayuc Kun Ajak. Ke ka ke kɛ̈i wok wänïïm, ku ka buk ŋot ke le wok wek kɔc tɔ̈ pei. But acie time ëmɛn, but I hope in the future, të looi Tuic election, de ke abï dhiɛl cuɛt. Kɔc kɔ̈k abï lök ke kääc tëkën, ke tïŋ, bï lak cï bɛ̈ɛ̈i tëkën, wa cï a stop apɛi, kë wïc bï rɔt looi, abun abäth, wo yiëk röök bäth, kɛ̈ɛ̈c wok tëkën, ke tïŋ, ku bï diäär bïk la thïn, bïk pïïr, bïk ke jɔɔk, ke tek kek abïk aa bɛ̈ɛ̈i lany yic, ke tïŋ. Acan wok abï jam ke tïŋ, ku wok abï ŋɔl wok këdäŋ, wok dek pïïr ke tïŋ. So abun ë ba cɔl 1 minute ke tïŋ, ku ben ke miëth ben ke dɔɔc, ku bï diäär bï la tueŋ, ku kac kɔc aŋot ke kac tëkë yïn lek ke thïn ke tïŋ. Acak lec guys, you guys, thank you. Abuna, come forward, ku ba miëth aba bɛ dɔɔc, Uncle Deng Deng, ku tɔ̈ yïn kek, bar forward.